Apuam agambo. Ngoka mine Sogam Bogo, ngo kunu yami dolu lokka, Kamba Bangga, West Siang District. Silo ga galo doyu koso ngo sin jayu bon doyu em uye. Koyumo go jayu bon go bur tapu go didu kub go yelo. Didu kub idoro diga awa didu kub yame mu ni gamla go motu minter tu bam ne jayu bon ga namla salo. Pun me jayu bon ga ane kakolo no yame no amino olo en me ngo ni doro diga didu kub ke lo. Ayo no ga amino olo didu kub kudan me ngo ayo kodo ke ngo hisu hu jaga nyimme ke jayu bone ango ka awe ke elo mentom nam. Ago mendu ago niji yame nijir ne amiram ne en liglo ayu ne kosom lo ile rob dalo in me okka tertu bam nida talo ku kunam me. Ngom dahi date mo de mo akin nam ra de mo ngo aro en me agam mo itan me tolikun me. Ngo agam iye nak kunam me. Oka ading ketebo motu mine kuba. Imme toklo dai bone isunna lobo tup koloka dumme isibol yukunam me burtapu dummem lokunam me marob nam me dai bone gla maluglo dai bone ga dummem kuluglo kukunam me ahim don pole onom nyime bo duge ka elo si ipaku ngom obilo sin dai bone ngom nyime bo jiru ika ekunam me no ga mino elo ekunam ngo ga mino burtapu. Eka bolo bur nyitega awa ba bur la yua jojo la param dugana nyitawa ka ekunam. Ango kawem dahi data mode mo em. Mayaga hichu hu jaga jayu bonna elo sigo dogo taponam data mode mem aro akin nam da de mem agam mo ngo itan me aga talik da ekunam me aga ba men ga duku ading ga duku anya diduku mani kusaral da duku. Akunam sin tobengen komo. Men donam loka. Be bur tapu ga dokenyo kunam me. Didu kub no nokka gom i bido sida ilo do peda dimbulo ga. Be bur tapu basi. Gom pindi minda yolo ne magda elo ngo. Bur tapu ne toi tokunam me. Ingo ge ko baka. Eku. Edu ku ogo. Didu kubo. Chugo do ogo. Marop kun me. Aga. Ebit kuogo, obi sigok di isla yuba. U gindo apo, mode kun mapo kumo, ater tu bok, tapen ne kori akram, tapen ne uji kun ma, tapen ebi ito ga kunam ma, tapen ga gom lo ka penyir pemam yuliko kunam ma, yaluk ba kam yuliko kunam ma, isi mulo ga, tobe ku, tabe tari tapo do jahi ge ku, o, si mau ga la modi kumo. Aga, sikru ye ko tok ma sigo do go bo digna kana marap kun ma tolo sulo dolo ga geko ga lutak tolo. Soina tariku gi tol sitelo dakuna ma anma abu imbo no sidaya ko ko o tari go eb kun kun lo erop kun ma agu ma menrop lakuna ma abu tasi ga budu masi muka mura na kengo. Arere hel duna. Agle gonnam bulu buduma dogenam doduna ke agle gonnam busi burta doduna ke agle gonnam. Tuktere te doduna ke. Ngosin agle gonnam doduna ke. Ekunam em dobol no dokisi loko. Ngoden agam tegel bem mukamuram. Bem yulub ye. Ebo. Burtapu ebige kubal apu do yuang kuji loki kunam. Nom ngo ko tomika no be kolu kodoga dakkem okka talu takuga dakkem menjige kulo. Tem kotong ko kunam me. Agam tege kulo ge kunam me. Alo ola ikunap de mur parbualo. Mur parbualo. Utudle kulo. Bem kudda isibolo yagluk takunam me. Ogo bem abu tasiga koyunga testamenga yebuga druem seluk ge kulo. Yagluk kun me, ege ledum tengir bo, burtapu ga tugi tulen lo, gako pero bo, jayu bon ga pagya paglen ko. Ogo alal gom tegge, dumpu em tegge kulo. Indop tako kun me bo tekata arik paku, badigo punna arik paku, ogo podi barja arik paku, nagi apu, muem arik kun me. Alo humado ma, geko ga. Nangko ga, rusa, tako kun ma, aheng kunam humado ma, mugrop kun ma, alo ku humuk do muga, apu huluk do luga lurop kun ma, aga, ili agu, aga doi tabu, ili alu inrop kun ma, alu dirop kun ma, suko dogo ga, yordi chem tirpuk kun ma, Ebit ko go aptani yu. Somen lok dirke pakunapo elo. Somen matep ingkunam. Mo tumala takunam. Te taken taken bo tang tala agom melo dado kunanyi. Taken eku tang tala nok tasun go surji ka ngo baiku. Ekuna go igu garu sok sugo dogo so ngo tanam ta. Tamo nonyum chakku eku. Ngok kam hi amdo talu gor buem, agar gem, am dirkemot kulo ngo hini malo dado kun ke, ngok ka te de nyok de ke, eko kun me mo, ngom jirubi ke kram, kangge kulo be, kor, nejir go, ngok lok bar so, mem lok bar jala, aro, nejir go yang kordu toka ege kulo. Nejir go kordu mo gelo, sullu gelo, yum ngoro ngoru go, no nam be samo bloka, batu bako mrito loka, hidu nyoda mrito loka. Eko gelo, tamo bo oko mo ge beda berane nam salo ku nidum ningum nimen pom nem nap ku menam. Ebit ko nidum nim nga yu, ningum ma yum ngono na kulo sikunam ma. Ogo, sidu ko ogo, asi kuni im dakun ege kulo. Meam, nejirem, bornyi go, negge kulo. Lok bikso posum go, lok siso posum go. Akunam don sago, akunam don ogbo. Nidum ningum ga nyibuam dego merge nakun me, okka nyibuam korob dakuna. Ek ga ibo. Silo melo, ga injiri ame, gesa sesa ni negat nonu. Jai bo nek yebo. Miking ngo mayoka, mebek toka ya me aken la. Gur tala si delo. Oka, ata niga, niga gur achi, gur tala loya gelo. Nidum ningum, chima yukunang ga ibo, chini mar kabianang ga ibo, ni gur tala loya mo bloka, terek bo, regunyo gelo, yet loka. Ekeja.